Dinike ang norongno phunuknai ani khumrok borongni tongbaikha naidiko tamro asai tongbaikha uko khumtop rogo se ang parao thangui khumrok tui rijak yangui naijak yangui sambo asai baikha bobo nala tongbaikha ke ang tabuk abono sak khaibainai norok paya sakno nai tongdi ani video no iko top logo se bakat hanjangna asai tongkha hingke ang abono no khorui muisung sanani baja khaiui kwbangma iko rorok bo tongo nai tongdi ang abono khornani hingke tei sap khaima rok paya sakna Punaidi ang khornani skangkha bakhate ang kaham maram pura tobo hingke ono ang khnakhung bajak sanai tabuk yang takasa naro yang butongo kwbangma no tobo hingke khornai ang kaisa
정말 개발이던가. Yang tobu kaijak yang punugana. Iko yang top ni kia tui hai. Tamba si barba ya kui ko tui rau roza yang kese mastung tong kana. Namprok tui tong baca. Abo ke beti ke ban nasi do. Betul tui kufut baik kinar ke hantar kalak. Gei orang petangga. Bagi aku. Yang tahu sat khai begi na. Sat khai begi punuk siwana. Kita Bali aja dang ke pangro kita ka rau si makibiona yang cikona ke bari tang hai ko. Orang ni asiman bagi si bayana. Namun kibinai tanah yang kau bana nai tang ha. Kau bar ka. Kau sakai. Kau masuk thai tang ka. Naga ciri no yok manimar. Phang koto mang suka. Abo keto pun habi jakna. Uting thang baikha. Pun habi jawo. Chatung sinang ya. Masai ka ero ekta. Duita tinta kabang mana. Teki chicken ko. Kaini na koto rung ka. Chicken no. Bari tongo. Thayanu. Iko ang kum bina kaimane. Je ban nai tete tinke yang gati rubai kham. Ke o ham yarong bai no. Ham yang nai rong no yang side to di sinai. Yang tak thi khai phiu gana taisha. Abono oro ri nai. Abo se asai tongka bo kibi mar nai. Roki tori thang nai. Abo ke tangbura phan baro. Tun bishwan. Yang taisha. Jai khai begi na uruk punuk siwana. Sar haka nai tongka. Yang go khai begi angge se ang. Iko yang go khai nani. Hingke ang mi haro horangi thangka hingke phun noksa skringi sasrui ke ang video rok sakmalia hingke tini phungai se ang eko khumrok tei rusiwo miawo rodiya horangi thangka hane.
hingke tinin bagi video sugjara nungsinai ang norokno next video o hingke khum bubar tamtam khum tong tamtam khum barkha nogo ang abo phunuknai norok naitong di ani video no.